Ороһооспонон күндү көрөөччүлэр, истээччилэр туох бүгүн оттон тохсунньу сэттэ күнэ Рождество, онон барыгытын бу кэлбит саҥа сылынан уонна оттон билигин саамай дьэ бу инникибитин былаанныыр, ыра санаабытын сааһылыыр Уонна аныгы дьон быһыытынан онтукайбытын сурунан дии, сурунан бу инники өттүбүтүгэр болҕомтобут хайыспыт кэмэ буолар буоллаҕа дии, Рождество саҕаланыытыттан. Осынан бу тохсунньу ый. Онуоха туран оттон биһиги бу Академия успех вместе системабыт биһиэхэ бу ыра санаабытын толорорго, баҕа санаабыт баар буоларыгар, туоларыгар, ситиһэрбитигэр сүрдээх үчүгэй инструмент буолар бу Академия успех вместе диэн. Уонна оттон били сырдык өттүн көрөн туох сырдык өттүн көрөн ыра санаабытын толорорго туох муоста буолар диэххэ да, муоста буолар. Та билбэт дьоҥҥо бэйэбин билиһиннэриим, Туйаара Жиркова диэммин, Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн хаҥарабын. Бу маннык холбонуулар буолбуттара тохсунньу ыйга, бу хаҥа сылга үктэнээт даҕаны бүгүн алтыс көрсүһүү буолла. Бу тухары оттон академия туһунан билиһиннэрэбит, Осинан бу Академия успех вместе дьоҥҥо тугу туһалыыр эбитий, чахчы туһалыыр дуо, дьоннор туһаммыттар дуо, били биһиэхэ сахаларга туох диэн баар биһэбит дьоммут саха дьону испиттэр дуо, тугу туһаммыттарый, ким ханнык диагнозка ин диэбит курдук били туох боппуруостар саамай долгутар боппуруостар дип. Онуоха туран Ол ыалтан бу биһи дьоммут тугу туһаммыттарый диэн ыалтан бу араас улуустартан биһиэхэ бу биэриилэрбитигэр, бу быһа холбонууларбытыгар ыалдьыттар холбоноллор иһэр. Бүгүн дьэ Покровскай Хаҥаластар Хаҥалас делегацията диэххэ да Наталья Андреева диэн биһиги оттон бу эмиэ бииргэ үлэлэһэ сылдьар партнербут холбонуоҕа. Кини оттон бу биһиэхэ эмиэ балачча активнайдык үлэлэһэр. Билсибиппит ыраатта, оттон бэйэтэ билиһиннэриэҕэ уонна бэҕэһээ иллэрээ күн бэһис чыыһылаҕа Бэһис чыыһылаҕа Покровскайга презентация ыытан тураллар. Презентация диэн тыыннаах көрсүһүү. Онон буоллаҕына оттон балачча кэпсиирдээх-ипсиирдээх уонна оттон киниэхэ оттон ситиһиилэри баҕаран тураммын микрофону уонна камераны дьэ киниэхэ биэрэбин. Дьоҥҥутун ыҥыртаан, бу манна саҥа дьоннор истэллэригэр интэриэһинэй буолуоҕа. Дьэрэ, мин арахсыым. Өссө төгүл дорооболорун. Аһаа. Барыгытын арҕаспынан эҕэрдэлиибин. Мин аатым Наталья Андреева, Покровскайтан сылдьабын, Туйаара билиһиннэрбитин курдук. Сааһым биэһин алта, академияҕа кэлбитим үс аҥаар сыл буолла. Мин оччолорго сэниэтэ суох этим, улахан сэниэтэ суох этим. Вообще үлэбиттэн иһин уурайар турукка кэлбитим. До того сэниэтэ суох этим, наар сытан таххар этим, мэйиим эргийэр, хараҕым хараҥаран диэбит курдук олох. Ол кэммэр хата мин дьолбор ити Клим Федоров блогер быһа эфиригэр Туйаараны уонна Агуляны кэпсии туралларын түбэһэ көрөммүн, интэриэһиргээммин, ол күн Туйаараҕа эрийсэммин, дьэ бу академияҕа кэлбитим. Кинилэр ол оччолорго американскай Best Epic диэн компания продукциятын кэпсииллэр этэ. Тоҕо диэтэргит академиябыт оччолорго бастаан американскай компанияны продвигай диир этэ. Онтон бу кэнники бу олох буквально былырыыҥҥаттан бэйэтэ президеммит Андрей Артурович Шаура диэн кини бэйэтэ саҥа компания арыйан Success Together диэн переводами «Успех вместе» диэн арыйбыта. Ол маҕаһыыммыт дьэ бу быйыл арыллан үлэлиэхтээх. Бу 17 чыһылаҕа арыллыыта буолуохтаах. Оннук этиһэбит. А так компания бэйэтэ регистрацияламмыта былырыын күһүн. Ноябрьга. Бу академия диэн туох диэн ыйытар буоллаххытына, бу международнай портал 205 дойдуга хайыыр, кэпсиир-ипсиир. Күн аайы манна спикердэр бу академия туһунан кэпсииллэр, туох продукциялаахтарын туһунан кэпсииллэр. Уонна нэдиэлэҕэ иккитэ президеммыт Андрей Артурович бэйэтэ тренинныыр. Барыта бу презентациялар, трениннэр буор босхо буолаллар. Бэйэн киирэҥҥин истэҕин, күн аайы киэһэ, киэһэ кыаллыбат буоллаҕына архив диэн баар, элбэтэр ютубка көрүөххүн бэйэҕит бириэмэҕитинэн ханнык сөбүлүүр бириэмэҕитигэр киирэн көрүөххүтүн сөп. Онно дьэ бу продукцияларбыт тустарынан, дьоннор результаттарын тустарынан заводтары, роликтары игин көрдөрөллөр. Ол иһин академияҕа ыҥырабын, киирин диэммин, онно сиһилии үчүгэй баайдык кэпсииллэр, профессиональнай спикердэр диэххэ дии. Вот. Эппитим курдук, бэйэм бу академияҕа кэлэммин, оччолорго аһаа бастаан американскай продукцияттан саҕалааммын, үчүгэй баайдык сэниэ ылбытым. Ол сэниэ ылан бараммын дьэ олох ынырык үөрбүтүм уонна дьоҥҥо барытыгар ону предлагайдыыр буолбутум. Предлагайдыыр буолбутум, даже босхо да биэрэр этим. Иһээт даҕаны били бастаан маннык үчүгэй баайдык энергия биэрэр этэ. Сыта сылдьыбыт киһиэхэ үчүгэй баайда. Онтон уонна ону таһынан энергия биэрэн таһынан өссө доруобуйаҕар кытта туһалыыр диэн. Вот доруобуйабар туһаммытым диэн ата бэйэм хамсыыр давлениелаахпын. Түһэр-таххар, наһаа улаханнык да буолбатар били түһэр-таххар метеозависимостаахпын. Халлаан били Магнитнай иҥ күннэр буоллахтарына олох төбөбүн ыган кэбиһээччи, хараҕым хараҥаран, эмиэ мэйиим эргийэн, куһаҕан баар состояниелаах буолааччыбын уонна муннум бүөлэнээччи ол күн утуйарбар, онно турдахпына сарсыарда били бөлүөх хаан кэлэр буолар этэ наар. Онтон бу дьэ саҥа сибирскай технология диэн били Андрей Артуровичпыт арыйбыт компанията саҥа продукцияларыттан былырыын ровно биир сыл буоллаҕа дии декабрьга Иркутскайга били бара сылдьан ылбыппыт биһиги бастаан срок диэбит курдук онтон дьэ 22 сылтан 23 сылтан буолар буолар. 23 сыл январьттан иһин дьэ январь бүтүүтүттэн даже сакааска били быһа складтан сакаастааммыт иһэ сылдьабыт. Ол онно бэйэбэр туһаммытым диэн кардиовитин диэни ыламмын иһэммин ити давлением хамсыырыгар, метеозависимостьпар туһаммытым диэн үчүгэй баайтык хайыыр Хааным кэлэрэ тохтоото уонна төбөм игин ыгыллара били метеозависимостька постоянно хараҕым хараҥаран хаалара иһин тохтоото. Давлением игин наһаа оннук били хамсаабат онно. Ол иһин наһаа сөбүлээтим ити кардиовитин диэн. Кардиовитин буоллаҕына ити сүрэх ыарыһахтарга уонна сосудтаах иһин дьоннорго көмөлөһөр, ыраастыыр. Онно били магний игин диэн уонна элбэх витамин С баар киниэхэ туох дигидрогварцетин уонна из барбадосской вишни турар состава. Барбадосская вишня диэн эмиэ били сэдэх туох буоллаҕа дии мээнэ туох-туох Ону бу биһиги компаниябыт бэйэтигэр туһанан элбэх ос витаминнааҕын иһин туһанан бу кардиовитин диэн препаратка баар. Так уонна бэйэм бу препараттартан сөбүлүүрүм диэн антивирус. Антивирус диэн били киһи дьаҥ биһиэхэ Саха сиригэр ордук актуальнай тоҕо диэтэргит Манна ордук киһи тымныйар, ордук воспалительнай игин туохтар ыарыылар элбэхтэр дьэ биһи Сахабыт сиригэр тымныы дойдуга олорорбутун быһыытынан. Ону киһи били ыалдьаары иһин кыннаҕа профилактических целях истэххэ, холобура, билэҕин дьэ туруккунан күөмэйин аһыйаан чэ күөлэнэн киирэн бардаҕына дьэ иккилииннэн иһэбин мин бэйэм тус бэйэм күҥҥэ истэ үстэ күҥҥэ Күҥҥэ үстэ иккилии капсуланан били ударнай дозанан саайдахпына били түргэнник аһарабын. Бэйэм буоллар аптекаҕа сылдьыбатаҕым почти бу үс сыл буоллаҕа дии үс аҥаар сыл устата академияҕа баарбын. Аптека диэн эмтэрин Почти испэтэҕим кэриэтэ, биирдэ эмэ түһэ сылдьыбытым эбитэ уһуоҕа дылы үс сыл устата. Вот. Үксүн бу бэйэбит аптекабытынан иһэ сылдьабын. Уонна бу академияҕа кэлиэхпиттэн мин саамай үчүгэйэ диэн зарядкалыырга үөрэнним. Тоҕо диэтэргин олох зарядка миэхэ олох кыайтарбат этэ. Туһалааҕын билэбит, зарядка туһалааҕын дьиҥинэ. Ол гынан баран били оҥоробут, онтон быраҕа иһээччибит. Били наар ыксаабыта буолан дии. Билигин буоллаҕына олох сознательно оҥоро сатыыбын зарядкабын. Ол наһаа үчүгэй, потому что иһин биир лимфаларга игин сүүрэргэ лимфаларгын хамсатаргар, хаанын сүүрэргэр туһалаах. Ону тэҥэ бу сарсыарда аайы уу иһэбит, сылаас ууну иһэбит, биир-икки чаакка диэн. Ону эмиэ олох тутуһабын, уже привычка оҥоһуннум, үчүгэй баҕайы. Уонна сарсыарда аайы клеточное питаниебын обязательно сиибин. Миэхэ туохпун биэрэр, энергиябын, заряд, зарядпын диэххэ. Уонна то витаминнар буоллаҕа дии. Бэйэтэ буоллаҕына компания үчүгэй баайа элбэх туохтардаах. Дикавитин радиопротектор диэн, ону эмиэ сөбүлүүбүн. Араас туохха барытыгар туһанар. Универсальнай. Универсальнай, араанай недомоганиеларга барытыгар иһиэххэ сөп радиопротекторы. Туохтара уонна выводи гынар. Бу излучениеларбыт, бу гаджеттарбыт, мин күн быһа компьютерга олоробун, СВЧ, телевизор, оннук маннык ити 4G игин били таһырдьа да бааллар буоллаҕа дии туохтарбыт, антенналарбыт оннук облучениелартан харыстыыр холобура радиопротектор, ол иһин били свободнай радикалларгын игин таһаарар организмҥыттан, оттон боростуойдук эттэххэ туохтаргын Итинник негативнай воздействиелары били хайыыр охсуһар радиопротектор диэн. Ол иһин ону эмиэ сөбүлээн иһэбин. Уонна бэйэбит аптекабытыгар манна неонулин диэн баар. Неонулин буоллаҕына диабетчиктарга ордук туһалыыр. Туһалаах туоххун поджелудочнай нооргор туһалыыр. Нооргун харыстыыр, нооргун эмтиир. Ону тэҥэ инулин диэн баар. Инулин эмиэ ити желудочно-кишечнай тракка көмөлөһөр, туоххар барытыгар. Мин ону холобура сөбүлээн иһэбин, эмиэ аһаан бараммын аспын кытта тэҥҥэ иһэбин. Тоҕо диэтэргит мин үөһүм суох, үөспүн быстарбытым, ону постоянно манан ойоҕоспунан бурдук хайааччы туохпун кэстэхпинэ, диетабын кэстэхпинэ, улаханнык кэстэхпинэ, холобура баар анньар этэ, онно киэһэ аайы утуйарбар олох изжога, тошнит игин оннук маннык куһаҕан симптомнар баар буолааччылар. Ону ити инулины иһэрбиттэн холобура көмөлөһөр. Улаханнык бile хайаабат. Уруккутун курдук постоянно ойоҕоспун кэйиэлии сылдьыбат. Уонна оннук недомоганиелар игин суохтар, суохтарын кэриэтэ. Аһара, аһара түһэн кэбистэххэ то, конечно, син биир баар буоллаҕа дии. А так буоллаҕына олох мощнайдык көмөлөһөр диэммин сүбэлиибин. Инулин диэн наһаа үчүгэй желудочно-кишечный тракка. Вот. Уонна это биһи туохпутугар аптекабытыгар элбэх туохтар бааллар өссө ону таһынан П-98 диэн баар онкологияҕа көмөлөһөр. Билигин саҥа туохтар таххыбыттар ити туора черный тмин олору себировалыы иликпин CBD тахсыбыт. Уонна оттон инникитин биһиги компаниябыт өссө былааныгар туох стирка баар буолар, таҥас сууйар порошок, таҥаһы эрэ сууйбаккын, иһиккин сууйуоххун сөп, дьиэтээҕи кыылларгын сууйуоххун сөп, да тугу барытын сууйар. Домашняй уборканы иһин барытыгар туһаныаххын сөп. Ону таһынан арыы баар буолар косметическай, оччоҕуна биһи бу элбэх баайы маны кремнарбытын игин заменяйдыахтаах универсальнай, ону эмиэ биһи чүөчэлэр буолар кэтэһэбит. Уонна өссө туохтаах бэйэтигэр. Андрей Артурович бэйэтэ айбыт били туох бензин экономиялыыр таблеткалардаах. Инники били американскай компаниятыгар ол таблеткалар эмиэ бааллар этэ, ону бэйэм эмиэ туһанабын. Үчүгэй баҕайы. Массыынам били айанныыра сымныыр, сыта суох буолар. Хайдах эрэ чувствуйдуубун били маннык кыратык таҥастаатаххына сымнаҕас баайдык үчүгэй баайдык айанныы сылдьар буолар. Кэрдиэхтэппэт игин диэбит курдук дии. Онно экономиялыыр, 20-30 бырыһыан бензини экономиялыыр. Онно ити дьоннор кэпсииллэринэн, особенно соляркаҕа наһаа үчүгэй дииллэр. Экономияны олохтуохтук биэрэр үчүгэйдик. Мотоцикллаах дьоннор тутан баран холобура спокойно сылдьаллар өр баҕайы. Экономиятын ынырык биллэрэр дииллэр. Вот манна бэйэм бу былырыын Иркутскайга сылдьыбыппыт үчүгэй баҕайы тренингэ, баалга. Онно тиийэммин дьэ ол тымныйаммын чараас баайтыктанан бараммын ыалдьан хаалбытым. Иркутскай аһаа инникитин эттэхпинэ мин төрөөбүт куоратым, ол иһин олох били туох стимул Отон үөрэн-көтөн туран төрөөбүт куораппын баран илэ харахпынан көрдөҕүм дии. Онно дьэ тиийэммит ол Туяра, Гуля, Света Крылова буоламмыт үлэйдээбиппит Иркутскай устун. Иркутскайбын олох көрөр көрөр туохтаах тиийдэҕим дии былааннаах. Онно дьэ чараас баайтык таннан бараммын ол ыалдьан хаалбытым ынырыктык. Уун барыта умайбыт олох, айуу-уйа. Наанырыктык аны чэ хата ити продукциялары ол күн үчүгэйдик түҥэппиттэрэ уонна ол күн маннык иһэн саҕалаабытым. Оччолорго витабрейн биэрбиттэрэ, онно радиопротектор, вирус иин диэн суох этэ. Олору испитим мин. Холобура, олору дьэ били туох уонна кедровитин баар этэ арба. Кедровитин диэн наһаа үчүгэй били туох арыы кедртан ылыллар. Иммунитеткын бөҕөргөтөр арыы. Кэмпиэт курдук сиэххин сөп, төһө баҕарар. Туга да суох, ону Омега диэн Омега плюс диэн эмиэ омегалаах биһи компаниябыт Шеба эмиэ кэмпиэт курдук омеганы сиэһидьиэххэ сөп. Омега туһалааҕын бары билэбит. Вот, онно дьэ ол капсулаларбын иһэммин уже үһүс күммэр баал буоллаҕа дии. Баалга уже олох туох да буолбатаҕын курдук уже бэттэх кэлэммин Шебайда кырдьыбытым. Баалбыт буоллар олох 17 чаас буолбута быһалаах дьымнаан эттэхпинэ. Киэһэ алтаттан хаалынан баран, сарсыарда даже 17 буолуо даа, суукка буоллаҕа дии. Сарсыарда алтаҕа сэттэҕэ дьэ оннук бүппүтэ дии. Онно олох үчүгэй баайдык сылдьыбытым, вообще тугум даҕаны били ыалдьыбатах киһи курдук ынырык. Онно дьэ били бэйэбэр хайааммын испытание оҥороммун бу сибирскэй технологияларбыт үчүгэйин биллэҕим дии. Вот. Уонна уонна тугу этиэхтээх этибиний? Уонна Покровскайга Пятова презентация оҥорбуппут тыыннаах Марфа Сергеевна Холмогорова били тугунан миэхэ тахсыбыта уонна оҥоруохайын диэн этии киллэрбитэ. Онно дьэ дьоннору ыҥыраммыт, үчүгэй баҕайытык тыыннаах презентация оҥордубут. Бэйэбитинээн холбоон уонтан тахса киһибит. Ауп Якутия презентациябытын ити ыыппыппыт да сороҕо үчүгэйдик хайаабатах мин телефоным хайда эрэ дьэ тоҕо эрэ сохраняйдаабат дьиэбэ баҕайы. Онно түөрт новичоктаах этибит. Кинилэр регистрацияламмыттара. Онон былааммытын, сылбытын иһин ситтэхпит Марфа Сергеевнаҕа үс киһи киирбитэ, миэхэ биир киһи киирбитэ. Онон үөрэбин. Вот. Уонна Боппуруос биэрэбин да? Аха. Бу академияҕа бастаан киирэн бараҥҥын туох дии санаабыккыный? Онтон билигин санаан хайдаҕый? Тэҥнээн көрдөххүнэ. Бастаан академияҕа оттон аһаа, били туохха киирдэҕим дии АУП академия диэҥҥэ. Ону бастаан, конечно, туох да өйдөммөт. Көрдөххүнэ, били одно и то же кэпсииллэр курдук бастаан. Онтон дьэ били үчүгэйдик күн аайы иһит да иһит буоллаххына билигин биир бэйэҕэр саҥаттан саҥаны бэйэҕэр арыйан иһэҕин. Саҥаттан саҥаны арыйар курдуккун. Уонна оттон били дьоннор кэпсииллэр ыалдьыттардаахтар күн аайы. Олору иһиттэххинэ били өссө ордук стимул кэлэр эйиэхэ. Эмиэ бэйэбит курдук дьоннор буоллахтара дии, боростуой, кимиэхэ эрэ эмиэ сатаммат, ордук ближнее окружением били хайаабат, ылыммат, дьоҥҥо бартыар оннук эбит. Бэйэҕэр эрэ бу ким да өйдөөбөтүттэн били хайаабаккын ордук били дьэ туора дьон дьэ иһин ордук ылынар курдуктар онтон бэйэҥ чугас бииргэ үлэлиир аймахтарын бииргэ төрөөбүттэрин иин ылымматтар холобура дьэ эмиэ бу чүөчэ туохха эрэ киирдэ бу чүөчэ эмиэ тугунан эрэ дьарыктанан эрэр эбит диэбит курдук наадыйбаттар вот онтон дьэ кэтииллэр маныыллар Покровскайдарын били ыарахан соҕус дьоннор потому что избалованные оннук маннык Компания ынырык элбэх, конечно, бары Атоми, корейскай, японскай, чекемер оннук-маннык барыта. Ол иһин били бастаан улаханнык ылымматтар. Онтон дьэ кэтииллэр, конечно, били хамнаспын кэтииллэр быһыылаах үксүлэрэ доруобуйа өттүгэр бары туспа-туспаннык компаниялар кэлин уже бааллар быһыылаах. Тэһин хайаан ылыахха сөп. Онтон интернеккэ үлэлиэххэ наада. Онтон ким Андрей Артурович туһунан бу саҥа дьоннорго туох диэн билиһиннэриэҥ этэй? Биһиги президеммит, наставникпыт туһунан. Дьэ, президеммит Андрей Артурович бастаан истэргэ куолаһын билиһэ билээбэтин киһи. Куолаһа хайда эрэ били маннык чаҥканас туу туох оҕус. Атын баай куоластаах особенно кэргэним сөбүлээбэт этэ туох аттаах киһитин аҥардаҕын диэн тема. Кини эрэ истэҕин диэбит курдук дии. Да билигин уже үөрэннэ, истэбин. А так истэ үөрэннэххинэ били холобура бастаан киһиргэ сиин курдук истэргэр. Онтон буоллаҕына дьэ били хайыын үөрэнэҕин, ону били кини эппитэ барыта сөп курдук буолар. Кини эппитэ сөп курдук уонна били дьэ өтө көрөрүн сөбөҕүн, сөҕөҕүн туох баҕайы бэйэтэ мышлениета били туох бизнесмен буоллаҕа дии уже олох үөрэхтээх бизнесмен били Брайан Трейси диэн улахан туохха үөрэммит, коучка үөрэммит буолан, итини били мышление атын, олох атын мышлениелаах. Ону биһини оннукка үөрэтэр, ол иһин биһи оннукка үөрэнэбит, оннук оттон бизнестыырга билигин аха холобура этэ кырдьык дьигинэн эттэхэ бу туйаара этэрин курдук олох интернеккэ үлэлиэххэ наада. Аны чиртөбү биһи бары ипотекалаахпыт, кирэдьииттээхпит, онуттан төлөһөрбүтүгэр диэн үлэлии сылдьабыт үлэбитигэр хайыы да кыахпыт суох, хантан ылан ол туохпутун сабыахпытый пока онтон дьэ бу интернеппит аһа туохпут маҕаһыыммыт аһаланнаҕына диэммит оттон хайыы этии буоллаҕа постепенно аһа олох мин холобура манна киирэммин үлэлиэхпин баҕарабын если бу үлэм мэһэйдээбэтэ эбитэ буоллар диэбит курдук вот онон ситиһиини баҕарабын диэбит курдук онно махтанабын Андрей Артурович бачча үчүгэй олох олох доруобуйаҕа дьиҥ чахчы туһалаах капсула туохтар продукциялар клеточное питаниелар Туршевпар махтанабын үчүгэй баайтак били хайаан иһэр продукцияларбытын үчүгэй баайдык олох түргэн баайдык ыытан иһэрмин олох анарыктык түргэнник тутабыт Покровскайга олорорум буоларын быһыытынан дуу хайдах дуу дьиэбэр дылы аҕалан Хас биэрэллэр хас олох күн рекорд хас саамай олох түргэнник рекордум туппутуҥ? 3-4 күн хакастаабы ханаабар бу бэһис акастаабы курдук этим эти били бэттэх распределительный центрбыт аһаллыбыта дьэ Онно туора фитоаптекаттан эмтэри туппутум, үс туу түөрт туу күн. Дьэ мин Турушевка киһи акаастаатаҕым дии. Онтон уже төрдүс күммэр уже туттаҕым дии. Ити аата үс, үс сукка курдук барар. Аҕалан Түргэн баҕайытык биэрэллэр да илиигэр? Аҕалан биэрэммит дьиэбэр олох курьерым наар киһи аҕалааччы дьиктитэ диэн оттон оннук бириэмэлээх быһыылаах. Киһи тоҕуска, тоҕус аҥарга, уон аҥарга да аҕалыан сөп. Оннук аҕалар. Оттон сороҕор үлэбэр Батончигы да сиэтин да? А? Батончигы сиэтин. Батончигы сиэтим наһаа үчүгэй олох наһаа сөбүлээтим. Минньигэс баҕайы бастакы коробкабытын сии сылдьабыт клубника амтаннаах быһыылаах. Үчүгэй баҕайы мин бэйэм ынырык сладкоежкабын олох. Ол иһин олох сөбүлээн сиибин. Онтукайбын Кэргэнин заменяйдыыбын. диабетчик бытта дии, кини сиир, да, батончик. Кини эмиэ сиир оннук аһаа. Кини вообще ити туохтары сөбүлүүр кыра ол курдук туохтары сөбүлүүр. Кедровитин, били омега, инник кэмпиэт курдук эмиэ сиэн сөптөөнү баҕарар. Онон хайыы. Саахара хайдаа? Ата билигин ничего, хайыыр. Хин ничего саахара били хайыыр. Хин биир кэмҥэ турар. Ол гынан баран хин биир били бырахпат буоллаа естественно. Эмискэ быраҕара куһаҕан. Ол иһин били Эмин диэх постепенно диэн бэйэтин курдук. Аха, эмин. Ааха. А так урукку сылларга тэҥнээтэхпинэ көрдөхпүнэ иһин ничего курдук урут наһаа хайыыр этэ. Мөлтүүр курдук этэ. Ийэм буоллаҕына ничего. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Это, конечно, наһаа дьээдьэлэр респектик хабыстар. Атын Наташа, өссө итим эрэ холобура би ипотекалаахпын диигин дии, ипотекалаах эрээригин үлэҕиттэн уурайыах уурайан баҕарыаххар диэри сэниэн суох буоллаҕа дии оччолорго. Да, олох ынырыктык сэниэм суох этэ. Өссө олох сытар этим. Ол сытаммын дьэ алҕас Климҥа киирэммин хата. Мин дьолбор түбэстэҕим дии эһиги көрөммүн. Эһиттэн эһиэхэ улахан ол иһин махтал баһака иһэригэр оттон маннык аҕалбыт дьон буоларгыт буоллаҕа дии бастакынна. Маннык клеточное питание бар, маннык туох диэн ол иһин наһаа махтанабын. Яра бар, Гуля бар, киинигэр менеджерим Гуля. Чебай менеджердаахпын, наар өйүүр, өйдүүр. Кэлэ сылдьыбыта Покровскайга эмиэ ийэ Ыҥырдахпына наар кэлэр. Аһаа. Куоракка презентацияларбар эмиэ кэлэн наар өйөбүл буолан көмөлөһөр. Онон Гулябар махтанабын. Вот. Аһаа. Та менеджер оннук буолуохтаах. Мин бэйэм пока киһилээхпин. Ол үс киэбин киллэрдим. Оттон ыйытан Партнердарга результаттар бааллар. Биир Сунтаар бабушката баар аһаа. Аныктык элбэх вопрос биэрэр, киниэхэ аһаа посылкатын иһин хайыыбын, регистрациятын иһин көмөлөһөбүн, оттон өйдө өйөөн-убаан сылдьабын. Били маҕаһыыммыт аралаан Результаттара доруобуйаҕа ханнык результаттардаахтары партнердаргыттан холобура киһи кэпсиирэ баар дуу? Киһи кэпсиирэ ити ийэ аһаа оҕонньорум балта баар эһэ псориазтаах олох Ынырык өр страшнай илиилээх библиотека бааба илиитин курдук тыҥырахтара харааран парты уулана сылдьар баастардаах наар перчаткалаах сылдьааччы. Ол баастара буоллар билигин түтүтү улаханнык хаампаппын бэйэтэ даҕаны наһаа харыстанар хайыыр харыстанан хаҕалар били харыстанабыт дии улаханнык кэпсиэхпитин баастара били куурбуттар уонна тыҥыраҕа холобура сырдаабыт сырдаабыт постепенно оттон к улучшению диэбит курдук. Кини буоллар киирбиттэ, билэни американскайтан хаҕалаата. Икки сыл буолла дуу, балтараа сыл буолла дуу, диэт анньык курдук срога. Онтон билигин баастара хайаабыттар ууламмат буолбут курдуктар. Бастаан ырыттык бэргэппитэ американскай иһэригэр балыыһаҕа киириэт ол гынан баран маладьыаһын били харса суох олох тохтоппокко били иһэ сылдьар. Кыһын үктэммэт да этим диэн да тилэҕэ айан бүтүннүү этэ дии. Аһаа, олох ынырык дьаабы этэ вообще. Онон бу капсулалар бу питаниебыт көмөлөһөр холобура биир желудочный, кишечный бастаан траккын үчүгэйдик ыраастанаҥҥын хайыаххын наада буолар псориаз диэн ыраастанан бараҥҥын эмтэниэххин наада буоллаҕа дии. Уонна өссө били псориатрический артрит диэннээҕиттэн онно учуоттан уһулулар диэн суруйбута дии. Аһаа, вот. Онуттан туга игин ааспыт этэ. Туох климакс синдромнара. Наһаа ынырыктык олох били хайыыр эбит. Тиритэр, хорутар, били прилив киирдэҕинэ наһаа киириэр этим. Онтукам аҕыйаата диир. Миэхэ эмиэ баар да миэнэ бастаан хайаабыт курдук этэ. Онто иһин биир чэ баар билигин дьэ дьабын. Ничего. А так бэйэбин олох киһи тэҥинэн хайыырбыттан наһаа үөрэбин. Олох наһаа энергетин Киһи били хараҕа робот курдук сылдьаҕын. Харааран хаалар били хараҕын сырдаабат. Онтон дьэ бу маннык иһэҥҥэ холобура уже хараҕын сырдыыр дьэ киһи ыарыйдаҕын эмиэ хараҕа харааран хаалар тугу да соображайдаах буолан хаалаҕын дии робот курдук сылдьаҕын. Ону курдук эйиэхэ суох сылдьыбытым. Онтон дьэ хараҕым маннык сырдаан, сырдаан диэн курдук киһи тэҥинэн сылдьаргыттан үөрэҕин диэн нормально чувствуйдуургуттан. Онтон дьоллоохпун. Үҥкүүлүүгүн иин батта сэниэтэ суох диибит. Сэниэтэ суох диибит. Сөбүлүүбүн. Покровскайга кружок баар, манна восточный, по восточным танцам, онно нэдиэлэҕэ биирдэ занятие буолар, чэй баа өрөбүлгэ. Аны били хамсана таарыйа диэбит курдук барар буоллаҕым. Мин бухгалтербын, идэбинэн күнү быһа олоробун, ону тугу эрэ хамсаныахха наада диэн темаҕа. То онно бэйэм сөбүлүүбүн, үҥкүүлүүрбүн. Холобур, оҕо эрдэхпиттэн кружоктарга сылдьар этим. Ол иһин били туох баар быһыылаах, үҥкүү кружогар сылдьыбыт буоламмын онно тяга баар тардыһыы. Ол иһин сылдьабын, үчүгэй баҕайы онно эмиэ коллективтаахпыт, танцевальнай. Онно таххааччыбыт аһа үҥкүү үөрэтэн бараммыт конкурстарга, не восточнай туохтарга. Хамсык кэмигэр онно бэйэбит бэйэбитигэр сылдьар этибит аһа, зрителя суох. Дьэ, Наташаҕа махтаныаххайын, олох кэрэ кэпсээнин иһин, результаттарын хайдах баарынан дии, киһи хайдах бэйэтэ маннык дьиҥнээхтик аһаҕастык кэпсиирэ биллэр батта дии. Холобура оннук, маннык диэн били бастаан киһи истэригэр хаҥа дьоннор истэрдэ тупсара-тупсара кэпсииллэрэ буолуо иин дии саныырбат да. Мин оннук этим холобура. Дьэ хаччы туһугар барахсаттар тугу-тугу кэпсиэхтэрэ иин диэбит курдук да. Аны биһи хайдах баарынан кэпсиибит, хайдах баарынан дьиҥнээхтии. Онон Наташаҕа бүгүн Бириэмэҕин Эһиэхэ махтанабын, Туйаарабар махтанабын, Голябар эмиэ махтанабын. Бу маннык этэҥҥэ киһи тэҥинэн сылдьарбар диэн. Вот. Махтал. Наһаа наһаа үчүгэй. Дьэ. Дьиэ кэргэҥҥэр Мгм. олох аһа дьиэ кэргэҥҥэр ситиһиилэри, доруобуйаны, сиэнчээнин иин барыта этэҥҥэ улааттын диэххэ да. Наһаа үчүгэй туох Наташа бу тутуһан сылдьара дии бу проекка дии холобура үчүгэй махталлаах, тапталлаах, тэбис тэҥҥэ хардыылаһан иһэрэ наһаа үөрдэр. Онон олох хайаатар да ситиһиилээх буолуоҕун диэххэ. Дьэ, махтал барыгытыгар. Итинник бу хойутаан холбоммуттарга билиһиннэриим өссө төгүл Наталья Андреева хаҥарда Покровскай куораттан, Хаҥаластан. Кини оттон бэйэтэ идэтинэн бухгалтер уонна бу ипотекалаах эрээри дии. Мин ипотекалаам эбитэ буоллар инник дьаһанаа кэлиэм суоҕа этибит да буолуо гынан баран наһаа хоттордоҕо дии олох сэниэтэ суох бу туох кэнниттэн хамсык кэнниттэн наһаа сэниэтэ суох буолан олох били хамсык побочката буолар буоллаҕа дии последствиета ол ол онтон туохтаан олох сэниэтэ суох һыппыт кэмнэрдээх кэмнээх эбит. Онтон бу биһигини булсан ити билигин дьон тэҥинэн сылдьарбын диэн наһаа үчүгэй истэргэ олох киһини кынаттанар итинтэн да таах бу манна били этэргэ дылы мээнэ үлэлээбэт эбиппин диэбит курдук дии. Оннуттан бу иннинээҕи эмиэ холбонууларга эмиэ оннук ситуациялар бааллар этэ. Бу оннооҕор үлэттэн уурайан, олох били кыайан үлэлээбэт буолан сыппыт иһин дьоннор бу результаттарын кэпсээбиттэрэ ютубка бааллар. Оннуттан эккирэтиһэн быһаҕа холбоммуттар көрүөххүтүн сөп. Наташа микрофоҥҥун араараҕын, баһаалыста. Аһа, уонна бу билигин төттөрү чөллөрүгэр түһэн, өссө уруккуларынааҕар тупсан дии, үлэлии-хамсыы сылдьаллара тэҥинэн бу дьон быыһыгар дьон тэҥинэн үлэлээн-хамсаан өссө ордон да диэххэ да, тоҕо диэтэр оттон бу интернет предпринимательствонан дьарыктанан, аһа, үүнэн-хайдан Сылдьаллара көрөргө наһаа үчүгэй олох. Киһи кынаттанар, киһи үөрэр, киһи дуоһуйар уонна дьоннорго тиэрдиэххин баҕараҕын, кэпсиэххин баҕараҕын. Бу маннык баар туһанын да, олоххутун тупсарын да, доруобуйаҕыт үчүгэй буолуоҕа, профилактикаланын диэн дии. Билигин оттон олохпут наһаа Оттон туох диэххэ уустуктардаах буолла. Доруобуйа да өттүнэн бу хамсык олох туоҕа ходула наһаа ыарахан. Билигин көрдөххө, эдэр оҕолорбут, ыччаттарбыт наһаа улахан проблемалардаахтар, киһи хараастар дии. Оттон бу аспыт-үөлбүт, эбиитин хамсаммаппыт, эбиитин бу хаамай боростуой дьайыыны хаатыр оҥорбоппут дии. Уу испэппит, Бэйэбит туспутугар уопсайынан кыһаммакка, наар били кредиккэ баттатан, били этэргэ дылы ипотекаҕа баттатан, наар үлэ-хамнас эккирэтиһиитэ дии бириэмэ тиийбэт, сэниэ тиийбэт, ньиэрбэ тиийбэт. Аны аһаатар бу аан дойдуга буола турар балаһыанньабыт даҕаны диэн. Онон буллаҕына Хайдаҕын да иннигэр киһи бэйэтин доруобуйатын, туругун көрүнэр кэмэ кэллэ диэн. Бу Академия успех вместе онно биһиэхэ наһаа үчүгэй көмөлөһөр уонна буор босхо, буор босхо эн бэйэн баҕалаах буолуоххун наада. Бэйэн били туох Холобура, биһиэхэ барыта буор-босхо бэриллэр. Бу саайтар, бу үөрэхтэр, саамай главное да, күннэтэ биһиги бу ситиһиилээх дьон ортотугар сылдьарбыт. Холобура, ситиһиилээх буолуоххун баҕарар буоллаххына, тугу эрэ ситиһиэххин саныыр буоллаххына, эн бастаан окружениеҕын уларыт дииллэр батта дии. Оттон билигин сүбэ-ама элбэх, интернет аһаҕас буолан. Онуттан биһиги бу холобура, особенно дэриэбинэҕэ олорооччулар биһи хантан оннук окружение булуохпутуй да? Аһа, оттон биһиэхэ буоллаҕына бу манна академияҕа оннук дьон быыһыгар сылдьаҕын. Ситиһии, били позитив, сырдык санаалаах игин дьону кытта сылдьар аа аҥардас ол чего стоит диэбит курдук ээ. Ол иһин былааныттан барыта биллэн турар бэйэҕиттэн тутулуктаах ол академияҕа киирдим даҕаны аа оннук барыта аа туохтаан киирэн барар, ол тупсан киирэн барар, олох били этэргэ дылы күн ахсын миллионер буолабын игин диэн буолбатах, син биир оттон куйаар сокуона, айылҕа сокуона диэн баар, син биир барыта били үлэттэн кэлэр, бэйэҕин төһө биэрэргиттэн, болҕомтоҕун төһө аныыргыттан, бириэмэҕин төһө аныыргыттан, дьоҥҥо төһө көмөлөһөргүттэн, төһө элбэх киһиэхэ көмөлөһөргүттэн барыта тутулуктаах. Онуттан билигин бу Интернет диэн баар дии, интернети олох таба туһаныахха, таах мээнэ буолары буолбаты ити көрүн-ары көрө олорбокко диэн да интернети көдьүүстээх көдьүүстээхтик туттар гына үөрэниэхпитин наада дии саныыбын. Телевизор телевизор көрбөккө да, били таах ыалы кэрийэ сылдьан дьону сиилээн-хоолоон сплетня тарҕаппакка, хайдах эрэ наар айар-тутар, дьоҥҥо көмөлөһөр, сырдык өттүгэр талаһа сатыахха буоллаҕа дии. Бу биһиги зарядкабыт наһаа боростуой эдьигинэтэ. 5-7 мүнүүтэ иһигэр киһи бэйэтин туһугар холобура да, бэйэтин доруобуйатын туһугар, туругун тупсарарын туһугар 5-7 мүнүүтэни киһи кыайан бэйэтигэр анаабат буолуо да. Ону өйдүүгүн, өйдүүгүн эрээри били кыайан бэйэҕин халайынаҥҥын оҥорбоккун батта. Ким эрэ биһиэхэ этиэхтээх, ким эрэ ирдиэхтээх, күннэтэ олох били над душой туруохтаах диэбит курдук. Биһи оннукка үөрэммит дьон буоллахпыт. Сэбиэскэй дьоннор оттон советское воспитание били бирикээһи толоро үөрэммит дьоннорбут буоллаҕа дии. Инньэ гынан буллаҕына били биһиэхэ манна наставник диэн баар. Андрей Артурович Шаура наставник биһиттэн ирдиир. Олох уу иһэргэ ирдиир. Бу позитив сырдык санааны санаалаах буоларга ирдиир. Ону били ирдиир киһи баара эппиэтинэстиир, били толоругас буолаҕын да ирдиир киһи баар буоллаҕына, учуутал баар буоллаҕына сирдиир, үөрэтэр, ыйар, сүбэлиир киһи баар буоллаҕына, ото киһи түргэнник хамсанар буоллаҕа дии. Киһи бэйэтин бэйэтин эрэ кытта били салайынан, дьаһанан сылдьара ыарахаттардаах оҕус. Биһиэхэ олох маннык били оройго биэрэр киһи наада диэбит курдук. Онон бу академия биһиэхэ оннук хайыырга наһаа үчүгэй. Наһаа удобнай уонна буллаҕына куруутун этэрим курдук буор босхо, буор босхо. Били олох таҥара бэлэҕин курдук били манна небесная диэн баар батта. Оннук курдук ылыныахха наада бу академияны. Уонна били Биллэн турар, хаҥа дьоннорго ол аата туохпутуй, хайдаҕый, тугуй диэн боппуруос элбэх буолар. Дьонно эһиэхэ менеджер диэннэр көмөлөһүөхтээхтэр. Менеджер диэн кимий? Менеджер диэн буоллаҕына, эһиэхэ бу информацияны биэрбит, бу академия диэн баар, бу маннык бородууксуйалар бааллар, бу маннык астар бааллар, бу маннык дьоннор бааллар диэн информация биэрбит киһи эһиэхэ менеджер буолар. Һэп. Аха, онуттан сабыс-саҥа ин холбонон бараннар били Менеджер эмиэ билимиэн сөп буоллаҕа дии, менеджер буола да барытын билэр игин диэн буолбатах. Онно биһиэхэ дьэ бу академия наһаа үчүгдүк көмөлөһөр. Күн аайы бу академияҕа биэрэр информацияларын, бу профессиональный спикердэр биэрэр информацияларын, сүбэлэрин-амаларын, бу улахан таһымнаах дьоннор мэйиилэрин, кинилэр үөрэтэллэрин буор босхо били олох били губка курдук ылыахха сөп. Токоо бэйэм мэйииттэн тутулуктаах. Ону күн аайы, күн аайы биһиэхэ өрөбүлэ суох күн аайы биэрэллэр оннук информацияны. Наһаа үчүгэй буолбат даа. Аһа. Онон буоллаҕына биһигинниин бииргэ буоллун. Бу күн аайы биһи бу тохсунньу 16 күнүгэр диэри күн аайы бу маннык 11 чааска тахсабыт. Сарсыарда 11 чааска тахсабыт, ыалдьыттардаах буолабын. Аһа, ону хассын дьэ аны Хаҥаластан дьэ Өлүөхүмэҕэ көтөн тиийэбит. Хастын Өлүөхүмэттэн Надежда Данилова Егорова холбонуоҕа. Бу Надежда да хасын билсиэххит. Атын кыратык быктаран эттэхпинэ, ол бэйэтэ үйэтин сааһын тухары медицинэҕэ үйэтин анаабыт киһи профессионал буоллаҕа дии. Онон дьэ медик быһыытынан сын кэпсээнин-ипсээнин истиэхпит. Дьоҥҥутун ыҥырыаххытын наада. Бу АУФ Якутия группаҕа Академия успех вместе ссылкаҕытын менеджердэр дьоҥҥутугар ссылкаҕытын биэрэҥҥит, дьоҥҥутун регистрациялаан, хас күн аайы бу олох таҥара бэлэҕэ диэн ааттыыбын оттон мин. Таҥара бэлэҕэ бу кимнээх биһи өбүгэлэрбит дуу, кимнээх дуу наһаа үчүгэй үтүөнү оҥорбуттар. Ол ол төлөбүрэ диэбит курдук биһиэхэ куйаар, биһиэхэ бу таҥара, биһиэхэ маннык үчүгэй системаны ыыппыт диэн мин оннук ылынабын. Аһа. Һэп, оннук курдук били сыа-сым курдук тутан, бу академиялыын олох бииргэ буолун, биһигинниин алтыһын. Биллэн турар, сатаабаппыт диэн санаа баар буолуохтаах эһиэхэ. Онуттан дьон хатыырын хатыахтаахпын диэн бэйэҕитин настройкаланын, дьон билэрин билиэхтээхпин диэн бэйэҕитин настройкаланын, барыта бэйэҕититтэн тутулуктаах. Оннук. Онон болҕомтоҕут иһин махтанабын, Наташаҕа өссө төгүл махтанабын уонна бу ороһооспонон барыгытын өссө төгүл итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Ыра санааҕыт барыта туолан, буолан Истиҥ. Көрсүөххэ диэри.